Oe, sawa supplier, baita bilsiniko kattiaha, baita bilsiniko tangka, na·simaniko 50 percent-ko kattiaha, chingna report on·bo. Chingasa action ra·gen. Maina mamung sorkarini bil on·atako man·e chinga da·alo sandienga. Uni gimin ka·sarani ma·gipa pagiparang, job card ka·oba na·simangde da·oba, chinga online check ka·ta ong·ode na·simang bang·batan tangka napmanjok, bank-ode. Mesokenga, credited. Indaka tariko, indakgipa bank account-o napmanjok na·simangni tangkade. Bank-chi re·ange sandie nibo, update ka·ode tangka dongjaenga. Me·mang. Da·ode, na·songni tangkade gimikko tandimatne niode, sakprakna na·songde 50,000, 60,000-rang ong·pilengane. Na·songna gamna nangan. Gamna nangan. Anga chiko hisapatenga, mairongni kg 1 kattigipako hisapatenga, bura butchumani pension, na·simangni game gi chagiparangni Kisan card-ni tangka. Gimikko hisapatenga, na·song 50,000-rang bate man·engane. Election-o na·simangna baita on·gen, batbe wal, Focus, Focus ine a·bachengpataengjok. Khali election ID card aro passbook-ko nangaina Focus-na. Basakoba election ID card ming passbook mangmangchi scheme man·ama? Scheme man·ama? Ma form gapatna nangja? Apply ka·na nangja? Ian election-ni somoi mamango na·simangni vote-ko brena, na·simangni tangkakon, na·song 50,000-rang man·na nanga ong·ode, 60,000-rang man·na nanga ong·ode, 5,000, 10,000 on·ari, na·simangni vote-ko sale. Aro bilsi 5-de na·songnikon aro vote ku·gen. Chu·gimikko agata ong·ode na·songni lak 5-rang man·na nangenga bilsi 5-on. Na·simangna grok, sorkarini grok. Indiba, 5,000-nan bang·batan puni galataia. 10,000-nan puni galataia. Da·alo ia bewal. Ia bewal an·ching A·chik a·songo bilongen nosto ka·enga. Bilongen an·chingni mikkangchini chadamberangni janggi tanganiko cha·sotengjok. Mane ia bisikode an·chingsa nongjajok. Noksakoba watchangna on·jaenga mamung sorkari, indiba mai dakenga job card secretary-ba mikkang nini on·enga. Kema ka·bo. Chingade ring·maigen, indiba chingna complain sokbabo. Ma·giparang meeting ka·bo. Jemangan nok man·kuja, list ka·bo, na·simangni phone number, election ID card, na·simangni Aadhaar card, aro na·simangni job card-niko, document-ko xerox ka·e on·bo. Saksakoba watchangna man·jawa. Party-ni kam ka·ani ong·jaba. Election-ni somoi jensalo election-ko parakatjok, election parakataoni, election punana kingking an·ching politics kal·gen, ong·aiode. Gimikan jersey gangnok. Mo, mama da·o ia chola tangsekko ganjok. Anga ia tangsekko ganjok. Ia matchias gisimko ganjok. Jersey gane kal·gen gimikan election-ni somoio. Football kal·ani somoio an·chingba jersey gane field-o napaba. Whistle sikmanjokode kal·a, matchijokode goal chipjok amjok bona haba mo. Knalba ia jersey gane ong·kataigen an·ching. Aha, kal·ani somoiosan jersey ganbo. So jara bisona skia bilsi gimik gimik jersey ganeming politics kal·bo ine. Ia namgijagipa bewalni a·sel da·alo an·ching A·chik jat bilongen ja·man chakenjok, bilongen an·chingde. Chikon man·kuja ong·ode, maiko ia election-o da·o bisong campaign ka·ba name agane nangna. Ha? Na·song punbo, chi on·gen. Ari sa, center-ni chi man·e jokni tole report on·jok. Tangka gimikon oke cha·jok. Da·oba election re·bataigen, na·song chingna punbo, chi on·gen nimo. Da·o bebe ra·bo jo. Iako bebe ra·bo. Maiko na·simangni gimin report on·a, mamung sorkarina ia gimikko chinga report on·e, aro angade kene aganjaenga. Mamungna jeko report on·jok, jaode gimikkon online nina man·aia. Gimikko dikisa check ka·enga da·ode, dikisa rim·aba man·enga. Uni gimin songni nokni manderangba nike mol·molna ska. Chinaba an·ching ku·rang on·na nangaigen, noknaba ku·rang on·na nanggen, job card-ni tangkanaba ku·rang on·na nanggen, bura butchumani pension, chadamberangni loan, iarangnaba an·ching ku·rang on·na nanggen, scholarship bamaba gimaia, ong·a ong·ja? Ong·a. Are, da·alo anga roramenga, bang·a songrango roramenga, primary school gipade obostan dongsongja. Dongja obosta. Da·o chinga mamung sorkari on·atenga, da·o Debolonga da·o rike gale donenga, iaba da·o matchotna nanggen, Chengapara matchotjok, Jarumpara da·o building gital, bang·prete da·o school on·atenga. MLA-rang on·ja. Da·oba foundation stone-rang songangakon mijarangoba bano banoba. MLA-rang on·jade, mamungchini on·atgipasa. MLA scheme-ko na·song sandie nibo ba, a·dok sorkarini scheme-ko sandie nibo. Badia mancha donga scheme? Scheme mingsan dongja. Ia ramaba PMGSY-ba center on·enga. Jal Jeevan chi ringanikoba center on·enga. Nokkoba center on·enga. Latrine-koba center on·enga. Mairongkoba center on·enga. Current-koba center on·enga. Mai dongi aro? Sanna banna na·song smart card center on·enga. Primary school-rangna tangka center on·enga. Hospital-rangna, health center-rangna. Mega Health Insurance Scheme gipa mamung dongjagenchimode, NHRM gipa mamung dongjagenchimode, health-ni gimin dongkugen. Dongjajok. Da·alo indita bilsi anga nikenga ino. Matric center mamung dongja. Da·o gital dake mande roram rorame meeting ka·anio songni manderang aganatejok. Anga agandaenga. 11, 12-rangde dongna nangchongmotgen niming. Class 11, 12-kode maiko jumang nikasa, chade matric center-an dongja ine natjok angan. Songni manderang aganatjok, da·o gital dake meeting-rangon. Uni gimin, jensalo anga ku·chakjok, matric center donggen, na·song niming, bit dake matric center ong·atjok. Da·o banaba songata, amo Kerapara. Kerapara. Mo, Gambegre. Gambegre dongna, anga iakon aganenga. Gambegre ge·sa dongna nanggen, uchi Kerapara chip dongna nanggen. Class 11, 12, Rimrangpara jolo ge·sa dongna nanggen, an·ching uchi Gambegre jolo ge·sa dongna nanggen. Nangchongmotengjok, college ge·sa dal·ako nangenjok an·ching. Hospital namako nangenjok. Na·song da·o sanna banna ra·ango, Turachi ra·angna nangtokenga gimikan. Oe, sanna banna ra·angjokode na·song jakba jakke batenga. Na·song saoba sing·jokma? Maina anga Turana ra·bana nangenga? Maina anga songtango, area tango, hospital nama dongja ine saoba sing·jokma? Sing·ja. School nama maina dongja, college nama maina dongja, saoba sing·jokma? Sing·ja. Ini ortode, ia kamrangko ka·na gita gisika nangja aro. Ianggipa bilsirango, uni gimin da·alo angni ma·gipa pagiparangko iakon anga ku·mongna ska, hai gital jumangko nikbo. Cha·bokgrigipa sorkariko an·ching ra·bana nanggen, na·simangni kosako cha·bokanirangko gimikkon rimruna nangnok, party mikkang nina bene. Party mikkang nigija kam ka·na nanggen. Ong·jaode bau chi man·jawa. Bate an·chingde da·alo ia chonbegipa antio an·ching da·alo meeting ka·engon an·ching gimikan uirangna nangonok. Gonggigipa bang·jok. Ia gonggigipako srongatasa chederi mikkangenga. Uni gimin namgipa sorkariko ra·bana man·ja dipete an·chingni dedrangde knalode jegitaba field-ko katna man·bo, jegitaba interview namatbo, tangka jakkepna man·ja dipete kam ge·san man·jajok. Ong·ja. Anga aganenga, anga ra·bia gnang aganenga. Ia an·chingni Gambegre jolo primary school donggipa gimikan, mai class-ona ong·a, class 5-onakonba. Primary school donggipa gimikan class 5-ona dongna nanggen, ini ortode room 7. Room 7 rike on·gipa project-ko na·simang gimikan man·na nanggen. Aro ia school-ko anga maina aganenga, foundation namjaode bi·sarang a·gilsakko susana man·genma? Da·o na·sima sakantian adita video-ni clips-rangko niahachim ba nikahachim, ian Turani MDC Pa Bernard N Marakni agangipa kattarangko na·sima sakantian rongtale knae uina gita aro ma·sina gita man·aha. Maini bidingo bia agan talatanirangko dakangahachim rongtale knae ma·sina gita man·aha. Da·alni video-de iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela.